kas sulle meeldib midagi tasuta saada? Ma arvan, et meile kõigile meeldib. Mul on hea meel, kui ma leian mingit hea diili midagi soodsa hinnaga. Ja täna me räägime just sellest, kuidas termodünaamika põhimõtete kaudu sa saad tasuta informatsiooni või asjad, mida sa vajad, ilma, et sa pead neid mõõtma. Sest kui me ehitame mingid seadmeid või teeme mingi keemilist protsessi, siis me vajame palju erinevaid andmeid. Me peame teadma, kuidas näiteks aururõhuga mingid ained muutuvad või lähevad vedelfaasi või soojus vahetamiseks on vaja teada mingi aine soojusmahtuvust ja teisi omadusi. Ja õnneks termodünaamika kaudu me saame leida või arutada neid omadusi. Ja see tähendab, et siis võib-olla mõõdame ainult ühte omadust või kahte omadust, aga leiame mitu veel arvutuste kaudu. Ja siis saame põhimõtteliselt tasuta informatsiooni, mida oleksime pidanud mõõtma. Ja võib-olla olete juba näinud, et meil on erinevad energiaterminid, eks ole? Siis alguses me rääkisime esimese seadusega sisenergiast. Aga siis hiljem defineerisime või rääkisime teistest energiatüüpidest, näiteks entalpiast või Gibbs-energiast, et miks on neid nii palju, eks ole? Ja põhjus on lihtsalt see, et mõnes olukorras on mugavam kasutada ühte või teist, et näiteks üks energia sisaldab seda PV-töö, mida tehakse, või üks ei sisalda seda, ja üks on võib-olla loomulikum kasutada, kui on konstant rõhuprotsess. Termodünaamikas siis meil on need erinevad definitsioonid või erinevad omadusi, mida me saame leida ühe protsessi jaoks. Ja termodünaamikas meil on seosed nende vahel, nii me saame ühest arvutada teist. Üks seos on meil tegelikult juba olemas, eks ole? Meil on see esimene seadus, mis näitab, kuidas saab arvutada sise energia antud soojusest ja tööst. Ja kui on pöörduv protsessi, saab kirjutada nii. Ja see on esimene Gibbsi valem. Ja tegelikult on neid neli tüüpi või sa saad kirjutada panna Gibbsi valem iga energiatüüpi jaoks. Siis need on mõned põhiseosed, mis lubavad sul näiteks arvutada entalpia, kui sul on juba olemas mingid teised parameetrid. Ja siis nüüd selleks, et saada teisi seoseid on vaja teada, mis on täistuletis. Et siis kui on oleku parameeter, no näiteks entalpia või sisenergia või rõhk, siis nende väärtus ei sõltu teekonnast. Ja siis saab matemaatiliselt kirjutada seda kui täistuletis. Teiste sõnadega, kui sa tahad leida näiteks muutus parameetris A, sa võid leida osa tuletis näiteks parameetris B ja C, ja liita neid kokku, ja see annab sulle A-muutus. Kui me kasutame seda definitsiooni, siis saame leida teisi seoseid, mis võivad olla kasulikud, kui me tahame arvutada teisi omadusi. Ja mõned, mis on väga tuntud, on Maxwelli seosed. Ja need tulevad just nendest Gibbsi valemitest, kui sa kasutad seda täistuletise definitsiooni. Ja sa saad leida, et on sellised seosed olemas. Need on kasulikud sellepärast, et mõned omadused või mõned omadused on raske mõõta. Ja me tahame võib-olla leida viisi, kuidas arvutada neid parameetridest, mida me saame lihtsasti mõõta. Näiteks rõhk või temperatuur. Need saab väga kiiresti või kergesti mõõta ja siis saame teiste omadused arvutada. Siis nende osatuletistega sa saad arvutada palju erinevaid omadusi. Ja mõned osatuletised on piisavalt tähtsad või piisavalt kasutatud, et neil on lausa oma nimi. Siis näiteks soojusmahtuvus, konstanta rõhu või konstanta mahu. Neil on paisumisteegor, mis on ka lihtsalt osatuletis, aga me oleme annud spetsiifiline nime selle jaoks. Helikiirus, isotermiline kogu suurtuvusteegor on teised ka, mida kasutatakse erinevates valdkondades. Siis sa saa näha, kuidas need seosed lubavad meil leida mingid omandused, mida me vajame praktiliselt. Ja kuidas me saame leida siis neid seosed? Neid seosed on liiga palju, et neid kõike kirja panna või meelde jätta. Ja sellepärast tavaliselt on teada mõned põhiseosed, mida on vaja. Ja siis nendest matemaatiliselt saab arvutada teisi seoseid või omandusi, mida me vajame. Üks viis, kuidas seda teha, kutsutakse osatuletise mänguks. Sa võid mõelda, et see on mäng, sellepärast, et sul on üks konkreetne eesmärk. Sa tahad mingit
kindlad osad huvides avaldada. Me võiksime isegi öelda meie eesmärkana, et me võiksime kõik neid osatuletusi avaldada teiste parameetrite suhtes. Ükskõik, mida keegi anda meile või keegi tahab, me arvutame. Selleks, et seda teha, siis on mõned reeglid. Me tahame esiteks leida mingid seosed, kus on kenad paarid. See tähendab, et on muutjad või osatuletised, mida me saame tegelikult arvutada. Siis näiteks vaatame seda esimest, siin on rõhk ja temperatuur. Need on head parameetrid, mida me saame mõõta. See on väga kena paar. Aga kui me vaatame seda teist, siis see ei ole eriti. Näiteks siin on temperatuur ja tihti meie valemid või olekupõrandid ei annavad temperatuuri, vaid annavad näiteks rõhku. Ja siis on ka see, et protsess toimub konstantsel entalpial. Ja seda on ka raske võib-olla mõõta või arvutada. Ja siis me tahaksime võib-olla asendada neid paarid, mis on raskesti mõõdetav või mida me ei saa arvutada nende paaridega, mis on head. Üks on edasi, kui meil on olekuvõrrand olema, me teeme näiteks, kuidas need olekuparameetrid on seotud ühe aine jaoks, siis me saame täielikult avaldada seda tuletist ja saaksime reaalselt arvutada mingid väärtus, mida me vajame. Ja siis enne kui me saame seda mängu mängida, siis on vaja teada, mis meie tööriistad on või kõik need matemaatilise seoseid või reeglid, mida me saame kasutada. Siis mõned on lihtsad, kui need kehtivad siin kõik täistuletise jaoks. Et siis meie olukuparameetrid on täistuletised. Et siis näiteks üks on pööramine. Okei, siis kui sul on A ja B üle B, siis sa saad lihtsalt pöörata neid ja siis võtta seda tuletist miinus ühe astmele. Või näiteks on siis kõik need ahela reeglid, kui sul on paar parameetrit või, ja nendega sa saad näiteks võtta parameetre, mis on konstantne ja siis avaldada seda või leida, kuidas see on seotud teiste tuletisega, kus see parameetre on sees. Ja siis meil on ka see kolmekordne korrutise reegel. See on hea, kui sa tahad näiteks ühte omadus tuletisse sisse tuua. Siis näiteks siin on see alguses, see tuletis on A jagutu, nagu A, B suhtes ja siis konstantsel C, aga kui sa tahad, et tuletis oleks hoopis see kohta, siis sa saad selle kolmekordne korrutise reegli kasutada selleks, et seda leida. Ja samuti meil on need Gibbsi valemid ja Maxwelli seosed, mis mõnikord annavad otseteed. Ja teeme ühe näide läbi koos. Et siis võib-olla tahame arvutada näiteks või leida, kuidas soojusmahtuvus konstantsel rõhu on seotud soojusmahtuvusega konstantsel mahu. Kui mõõdetakse, siis tavaliselt mõõdetakse soojusmahtuvus konstantsel rõhu, siis seda on lihtsam mõõta, kui see, et sa pead näiteks mahtu hoidma konstantseks. Aga siis võib-olla me oleme mõõtnud soojusmahtuvus konstantsel rõhu, aga me tahame teada, mis see võiks olla konstantsel mahu ühe protsessi jaoks. Selle mängu jaoks saame ümbersõna seda. Et ehk me tahame leida, mis see osa tuletis on ja avaldada seda CV suhtes. Ja siis vaatame seda läbi, siis siin on mitu viisi, kuidas saad seda lahendada. Ei ole ainult üks viis. Siis on võimalik, et sinne võid lahendada hoopis teist viisi. Ma näitan ainult ühte viisi, kuidas seda teha. Alustasin täistuletise definitsiooniga. Siis ma võtsin näiteks konstantse rõhu, soojusmahtuvus sõltu temperatuurist ja rõhust. Ja siis siin on selle täistuletis. Aga nüüd meil on vaja mahtu ka, kuna V on CV definitsioonis. Mida me võime teha on siis võtta tuletis temperatuuri järgi konstantsel mahul. Ja kui me seda teeme, siis nüüd mõlemad vajalikud osatuletised on avaldised. Sa näed, siin on troopia osatuletis konstantsel mahul, mis on seotud siis soojusmahtuvusega konstantsel mahul, ja siis samuti konstantsel rõhul. Okay, nüüd lihtsustame seda, kui on DT jagatud DT-ga, see on võrdub ühega, saame ära võtta ja siin on üks Maxwelli seos selle entroopia osatuletise jaoks. Me saame siis asendada seda parema paariga, mida me saaksime reaalselt arvutada. Ja nüüd, kui vaatame edasi, siis saame seda lihtsalt ringi tõsta, sest me tahame leida, kuidas seda osatuletist on seotud CV-ga. Ja nüüd asendame seda osatuletist CV-definitsiooniga ja nüüd paneme seda osatuletis, mida me oleme leidnud, soojusmahtuvusti konstantsel rõhu definitsiooni sisse. Ja siin siin esimesel reaal näidetud, saame näha, et meil on nüüd seos olemas. Kui meil on soojusmahtuvus konstantsel mahu, siis me liidame temperatuur korda neid kaks osatuletis siin. Ja saame selle kaudu arvutada
toys mahtuvus kun tanssel rahul. Ja monikord meillä on olkovaran, mis anna P. Näiteks kuubvarandit annavad on P-suhtes või kirjutatu P-suhtes. Siis me saame näiteks kasvatada kolmekordne reeglit, et leida paremat osatuvatist just selle kuubvarandi jaoks. Eeldame, et meillä on olkovarand olemas. Siin võibolla kasvatame ideaalgaasivaran, mis on lihtne. Siis me saame arvutada konkreetsemalt, mis need osatuletised on, ja saaksime ühe kindlale ainele või olukuvõrrandile leida, kuidas arvutada soojusmahtuvus konstanta rõhu. Ja siin ideaalgaasi jaoks on siis rõhu jaoks selline valem olemas. Tuleb mainida ka, et see V siin või maht on siis spetsiifilise maht, et see on V jagatud moolide arvuga. Ja sellepärast see N täht või moolide arv ei ole siin selles valemis. Ja siis arvutame ideaalgaasi jaoks need kaks osatuletist, asendame meie valemisse ja leeme, et ideaalgaasi jaoks tegelikult sa saad arvutada soojusmahtuvus konstantsel rõhu, on soojusmahtuvus konstantsel mahu plus ainult see ideaalgaasi konstant. Ja nüüd võtame seda kokku, et siis nagu me mainisime termodünaamikaga, sa saad arvutada mitu erinevat omadust ja see on hästi võimas ja annab sulle lisainformatsiooni ilma, et sa pead omadusi juurde mõõdma. Samuti tõime välja mõned põhiseosed. See on siis Gibbsi valemid, mis näitavad, kuidas sa saad arvutada energiaparameetrid teistest parameetritest. Ja see on siis Maxwelli seosed, nii et sa saad näiteks võtta mingi osatuletis, mis on raske arvutada või raske mõõta. Ja asendada seda teise osatuletisega, mis on lihtsam või parem mõõta. Ja siis on võimalik kõiki teisi seoseid leida matemaatiliselt. Me vaatasime, kuidas saab teha seda osatuletise mänguga, sellise metoodikaga,